Ah-ah-ah, ma tandus, agoa de custu, eis a agatai gosu fintzas in su dolori 'e dentis, m'eis a nai 'osatrus arriendi. E tandus, 'os apu a arrespundi deu, ddoi at gosu fintzas in su dolori 'e dentis. Deu apu tentu dolori 'e dentis po unu mesi intreu e sciu ita 'olit nai. Candu acuntessit, giai si cumprendit, sa genti chi tenit doloris no abarrat citia e incapas si chèsciat. Ma custas chèscias no funt sintzillas, funt chèscias prenas de trassas. E custu trassùmini est sa crai de sa chistioni. Cun custas chèscias ndi bessit a pillu fintzas su gosu de chini est in patimentu. Issu mancu s'iat a chesciai si non nd'essit a tenni custu gosu. Custu, sennoris mius, est un'esèmpiu bellu e tengu bidea de sighiri strochendiddu. In custas chèscias si podit biri innantis de totu ca su patimentu nostu no giuat a nudda e custa est una bregùngia manna po sa cuscèntzia nosta. E in prus si podit biri totu sa fortza chi tenit sa natura de sa cali a bosatrus de seguru no si ndi importat nudda ma po mori de cussa seis trumentendi aici etotu. E issa, invecis, cumenti si mai. Ingunis ndi bessit a pillu in sa cuscèntzia nosta ca mancai non tengaus nemigus nos tocat a trumentai e ca non tamus de totu is Wagenheim de custu mundu nosu seus serbidoris de is dentis nostus. Ca si calincunu dd'at a bolli, su dolori 'e dentis s'at a sentzai in deretura. Desinuncas eus a trumentai ancora po atrus tres mesis. E ca agoa, si nosu no seus a cuncòrdia e sigheus a nos chesciai, tandus po cunsolu nostu nos abarrat sceti de nos aciotai a manu nosta, de pistai spinnigosus contras a su muru e atra cosa nudda. Est cun custas tocadas fungudas, cun custas befas chi nemus scit de aundi ndi benint, chi a s'acabu cumentzat cuss'agradessimentu chi a bortas lompit a su puntu màssimu de gosu. Deu osi pedu, sennoris mius, candu bos acuntessit, de ascurtai is chèscias de un'òmini studiau de su sèculu dixiannoi chi est trumentau de su dolori 'e dentis, in sa segunda dia o in sa de tres de su patimentu suu, candu issu est cumentzendi a no si chesciai prus cumenti sa primu dia. 'Ollu nai, no sceti poita tenit dolori de dentis e nimancu cumenti de unu messaju gaurru, ma cumenti de unu chi est stètiu tocau de su progressu e de sa civilidadi europea, cumenti de un'òmini chi si nd'est spicigau de su logu suu e de is arrexinis popularis suas, cumenti costumant a nai in dia de oi. De una manera, is chèscias suas si funt fatas prus malas de un'arrebugìmini tirriosu e aturant dias e notis intreas. Non tamu de custu, issu scit meda beni ca cussas chèscias no ddi giuant a nudda, scit mellus de chini si siat ca est trumentendi e afastidiendi a isse etotu e a is atrus chena de profetu perunu. Scit ca fintzas sa genti, a innantis de sa cali est fendi custa cummèdia e totu sa famìllia sua intrea, a cust'ora funt ascurtendiddu cun crisu. No ddu creint mancu pagu pagu e cumprendint, mancai chene ddu nai, ca issu s'iat a podi chesciai de atra manera. In d-unu modu prus sintzillu, chena de totu cussus frorìgius e trotoxus, e ca est sceti po malesa e fratzidadi chi issu at amanniau totu sa cosa. Diaici, est pròpriu de custa cuscèntzia e dae custa bregùngia chi ndi bessit a foras su gosu. Duncas deu seu donendi strubu a bosatrus, bos seu sperrendi su coru e non seu fendi dromiri a nemus in totu sa domu. Mellus diaici. Mellus chi no dromais. Bosatrus puru in dogna momentu depeis tenni cuscèntzia de su dolori 'e dentis chi tengu deu. Po bosatrus Deu non seu prus un'òmini balenti, cumenti deu ia essi 'òfiu parri in primoria. Ma prus a prestu unu pendoni. Unu mraxani bastit chi siat. E tandus diaici siat. Mi fait praxeri meda chi siais lòmpius a scoberri e ita seu deu. 'Os istrubat meda ascurtai is chescixeddas mias miseràbilis? Tandus, chi ndi tengais de strubu. E immoi bosi dda cantu mellus, sennoris mius, no dd'eis ancora cumprèndia, no? No, incapas unu depit lompi a una fungudesa meda manna de menti e de cuscèntzia po podi cumprendi totu is furriotus e is trotoxus chi fait custu gosu. Seis arriendi, a no? Mi fait meda praxeri, ma incapas is brullas mias funt marigosas, no picigant a nudda, totu 'etadas a pari e chena de peruna firmesa. Totu custu m'acuntessit poita deu no tengu stima de mimi etotu. E cumenti fait un'òmini chi scit beni su chi ddi murigat in conca a tenni pagu pagu stima de se totu?